Al kettik жалғастырамыз. Bismillah деп. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali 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 Muhammad. Құрметті достар, маған бір пайғамбар саллаллаху аты жазылған мөр шығыпты. Мынау салли ва саллим арнасы бар. Ержан бауырымыз соны түсіріп рекламаға отқанын көріп заказ берген, енді келу керек. Алла қаласа соны алып мөр басамыз, енді бір дәптерге мөр басамыз, Алла жазса. Сол нені мөрді алып, Алла жазса, мөрді бір ақ қағазға басып, бір жақсы рамка жасап, аламандық берсе, соны үйге анда-мында іліп қоям деген жоспарым бар, Алла қаласа. Енді соны асыға күтіп жүрмін. Пайғамбар саллаллаху есімі жазылған мөр. Келген бетте Алла жазса, алғаннан кейін міндетті түрде сіздермен бөлісетін боламын, Алла жазса. Ал тағы да жалғастырамыз. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Сүйікті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Сүйікті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Сүйікті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Аллахумма салли ala sayyidina Muhammadin an-nabil ummil habibil mahbub al-ghalil qadri al-azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cazallahu anna Muhammadan ma huwa akhluh. Cazallahu anna Muhammadan ma huwa akhluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Сүйікті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabil ummil habibil mahbub al-ghalil qadri al-azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jazalahu anna Muhammadan ma huwa akhluh. Jazalahu anna Muhammadan ma huwa akhluh. Jazalahu anna Muhammadan ma huwa akhluh. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Süykті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Аллахума салли ала сайдина Мұхаммад. Bir салауат айтсақ, Аллах Тағала бізге 10 салауат айтады екен. 10 сауап жазып, 10 күнәмізді кешеді деп естідім. Салауат керемет құлшылықтың бірі. Құрметті достар, менің тіліміз салауатта болсын. Аллахума салли ала сайдина Мұхаммад. Аллахума салли ала сайдина Мұхаммад. Аллахума салли ала сайдина Мұхаммад. Аллахума салли ала Мұхаммадин ва ала али Мұхаммад. Аллахума салли ала Мұхаммадин ва ала али Мұхаммад. Саллаллаху алейхи ва саллам. Bismillah. Sonra dostlar, Allah қаласа Дәлел Хайрат деген кітапты мен Молда деген канал бар. Бағлан Шежінбай деген ұстаздың несіне көріп, видеоларын көріп, ютубтан соған қызықтым. Сонан кейін Тілекқабыл ұстазымыз да осы кітапты нұсқады ма, Дәлел Хайратта бір айтылған Салли ва салим арнасында берген сұхбат салауат туралы. Сол осы кітапты көп айтты, содан сол кітапты сатып алдым. Енді оқып атқам мен оны. Сол біраз оқып жатырмын. Енді ортасында, сол жұмыстың ортасында қол тимейді. Машина ішінде жүрген кезде оқи алмайсың. Енді рөлде жүргенде ол кітапты оқимыз. Оны былай отырып оқиын десең уақыт болмайды. Қазір күні бойы жұмыстамыз. Кешке қарай ауыз ашар. Одан тарауыққа барамыз. Кей күні бара алмай қалып отырмыз. Сонымен ол енді мен жұмыс жерінде тұрады, көбінесе жұмыста отырғанда оқимын. Енді клиенттер көп, қол тимеген кезде оқылмай қалып отыр. Енді үйде де оқуға керек. Үйге тасып жүрдім. Жұмысқа алып барам, үйге алып барам ол кітапты. Кейбір кезде үйде ұмытып кетем. Сосын жұмысқа барып жұмысты ұмытып кетем. Екеуі тұрса тіпті жақсы болар ма еді. Үйде бір кітап, жұмыста біреуі тұрса жақсы ма деп ойлаймын енді. Қымбат емес, 5000 бірдеңе ғана тұра ма, ұмытып қалдым. Сол Дәлел Хайратта көптеген салауаттар бар енді. Соны жаттаймыз, Алла қаласа. Сол кітапты оқып бір видео түсірейін деген Дәлел Хайратпен, Алла қаласа. Сондықтан содан жаттап алған бір салауатым жаңағы Алла есін саллаллаху алейхи уассалам түсінде көру үшін оқылатын салауат. Мен сол салауатты жаттап қазір қолданып жүрмін. Бисмилля деп тағы да жалғастырамыз. Сүйікті пайғамбарымызға Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Аллахума салли ала сайдина Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллам. Жазалаху анна Мұхаммадан нахва ахлух. Аллахума салли ала сайдина Мұхаммадин ан-набир уммил хабибил махбуб al-ghali al-qadri al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem. Suyuklu Peygamberimizga Allah'tan iyilik ve selam olsun. Cezalahu anna Muhammeden ma huve ahluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah koşu zaman internet kamera koptirildi. Azizce pauza koyatram. Sesini cevaptıramız. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Suyuklu Peygamberimizga Allah'tan iyilik ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el-nebil, ummil, habibil, mahbub, el-galil kadri, el-azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallaita ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala ruhi Muhammedin fil ervah ve ala cesadihi fil ecsad ve ala kavrihi fil kubur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Cezalahu anna Muhammeden ma huve ahluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Suyuklu Peygamberimizga Allah'tan iyilik ve selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el-nebil, ummil, habibil, mahbub, el-galil kadri, el-azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el-nebil, ummil, habibil, mahbub, el-galil kadri, el-azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el-nebil, ummil, habibil, mahbub, el-galil kadri, el-azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cezalahu anna Muhammeden ma huve ahluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. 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 Bizden kalamızın seyh olsunday endi. Yolumuz olsunday. Bunu daim ettiğinizler. Uslay. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. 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 Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cezalahu anna Muhammeden ma huve ahluh.